Bueno, pues sí, sí, en este partido sí que presenta, presenta aspectos que son determinantes porque el resultado a ellos no les sirve y porque nosotros somos un equipo que a pesar de que el resultado nos viene de maravilla no nos vamos a conformar con el empate. Nosotros vamos a salir a, a ganar e a intentar hacer un gol más que el rival. Ese es nuestro objetivo, a pesar de que el resultado podría ser un resultado que a otro equipo le sirviera para especular. Y del Atlético de Madrid hemos visto en el Camp Nou siempre buenas... Eh, actuaciones, pero hemos visto a un equipo más encerrado en su propio terreno de juego y más cercano a su área que en situaciones de presión alta. Mañana sí que puede ser que por el resultado y por las circunstancias que rodean a esta semifinal sí que podamos ver otro, otro Atlético de Madrid, arriesgando más, haciendo una presión alta durante más tiempo, sí que se pueden ver registros diferentes. Y, y eso es lo que va a tener de dificultad este partido, el hecho de que... de que ellos tienen que hacer goles y nosotros eh, queremos hacer el, lo mismo ganar el partido con lo cual deberemos debemos solventar esas esas situaciones que se den en el partido